long John mana dak chat krang long John PS la pen cerat awar non niltum dak kewang nang kok bon nak niltum macet tong kala pu helo dan niltum 5 nong rong khang MSCA konsensia presiden ning lo la pen ke dak nilidung kang nisar to man ke niltum e claim rapet rong khang CC long e claim rapet alang li organizing secretary lo alang li ke assistant general secretary lo la pen pu alang li timung sang ho bang kala LA and representative lo la pen dak so dung thu ke do la ke ingi sang ho ke dak krang long John mane tika left pu PS as secretary lo la pu nelinung la ke dak krang long John lo cheret lo tika left lo PS presiden ing lo la pen pu anung ke do atum an ke lage nil tum claim rapet party long claim rapet atum sai sel dak pini nil tum ke wang nang kok la pu helo ke dam tang tarik in korapho thang achiklor kom February in korapho dak pini NGO pu atum ke wang putang ma APHLC pu ko chi pu pen ke wang pen ma hadak ke than ke la pu helo tika la pen ke cera soran ta pu NGO PHLCC nang don thai lo wala ta sidak niltum dak krang long John lo batika left PS lo dak niltum inut te ingrai dunde la pen ke halabang son inut bahani wang pusipula ke kopine NGO business NGO pun ga business punang ko arti hang hempre hang pane leader lo lagi PHLC ne da do tang ad lo la tum ke la ke NGO PHLC NGO pu la ke ko puson pen ka chir ne li purun thek thek lo la ke pin business pen hisap si hempre hang apane ka leader lo la ke la tum PHLC abinong hempre hang khay pan ka charge atum aphan armong amoy ar bung ka pi phuk don ba ka pe bob don akam se klem lo ka pang rei phalang ho don akam se klem chot lo la si don dak la bang so pen non dak ni tum ke wang la hello dak ceret awa inuta niltum APHLC tum ke ching bedun de la pen dun de halabang sorni inut bahini tum dun la ke congress pen BJP tum chot sikidun la pen tum a president secretary putaneli mo news long thek long lo hala wai song hi alang lita congress song si claim dun bom abang pina la pen hala agustin kathar putalata congress song si claim dun bom abang pina la pen inut bahini ki dun BJP mala inut bahini ki dun tomanta BJP tum sai se IPHLC mui ki inut ta dakawi la pen al tum bahini le ke dun ba amen ke dun ko ka krong ke dun ko kang tum bojarani da bot langso bojarani bojar pen ke wang baik pen wang bom masila tum panet dun cek sedang na pang ni dun kur pusinil tum arju long la sidak lam klar nil tum ci pina ko ka thela poilo nil tum APHLC abinong APHLC khay pan kache rai APHLC jai ka thar ke japon APHLC long nil tum da krang long John hawat mate tika hawat APS ini inuta nil tum dunde la penching be dunde non nili long dak PS long claim CC long claim rapet organizing secretary do alang li te thini paning jena la pen ke adun thu il tum LA long ka charap dun timung sang ho junis timung alang li do alang li te thini paning jena la pen dak PS krang long John PS a president secretary alang tum te inut le inut paning jena pusin li non apor ang tum pan apor pilo nang litum dak media nang litum daan ke wang pen litum long an nang litum asai do kok pen wang pen litum long daan nang che tong pot nang litum pan kardom pilo kardom la pen litum non apor la dan ke wang nang kok krang long John APS long wang nang kok ke dam tang tarik pho mayong tadi engkor tarik ingko rapho alang tum jela non NGO mate pisel se kimi watum alang tum dake wang ike la ke alang tum amen long thek the da posi non pisel si pu ke chir dam ke la ke dak humudai mane idli tum ke thek dam long char mane ke chini nang ji ke la ke jai sarafan
alang la so party fan nang ki freedom ji fan si la tum la so target ke en la pen la dak khang long yon long alang tum ke wang i ke dak khang long yon long ps tum pen ke inut tala dak dunde la pen la tum karjulong nili to hanang ke thana teng pulote alang tum bangga la NGO tum ke wang la pen dak thing pia klimiron ji pu alam alang tum karjulong pen si dun pu amat apia alam ke than mangge party alam wandet ama si prai tum ke aning la so ke phophe masi dam ek la pen la dak ka tong ke bang kep ingkoi bak doi BJP ben si wang se pu si alang tum pen nili tum phanang than lo nili tum ke wang i ke je alang tum la dak ke do an ps tum mang hu he lang la pe alang tum dak ke do ps tum phan an ta churo lo athema alang li tum ke claim aning mesen men ke claim pon thi alang tum aning thir klong pen dak ke do polang dan churo lo athema alang tum mang hu dun de la pen la ke IPSLC ke la ke amen ke dun chot la pen la tum kali puchini polang tum jasemet ke la dak ps bhani li akero pilo je alang tum ki dunde alam ke la pu hello je alang tum la so NGO ke la ke umdai la ke BJP la tum anglong kaching wa la so a kaphem so do je la non jem hanse ke yapon la ke direct ili tum BJP pule jong dunde tanang pipolo pulo te la tum ke arlu kaching wa do la pen BJP long men CPSLC non la NGO long pon po an ke la tum banga arlo bange kaching wa so do je nang tum ke mo BJP han le bahut pisani tum pen bange thang na nang pupelu la tum mane jenten la tum kopilo ke klem pon bangke la jai sar ke ja pon party fridulong chitan tame la so target men selang tum ke mang pon la so IPSLC kimi NGO ke rat tum karbeng long rat na chini nangji la ke kroidu nang ne mang hodu nang ne la pen nili ningje dun non ningje dun o elo la kado kavel tum rat tum non chini lo posi la so alam non nili nangli tum message nai pila ili tum karbeng long la so media pen nangli tum theklong anda me chini non mang hodu nang ne lo ili tum non kamang hodu nang ya por kalilu athema ili tum karbeng long non ili tum akhaya tum non nang wir bang lo ke do thaya we ante itu mang hodu bom na lang ma lasi ili tum bang putin ta mang hodu nang ne lasi non ke wangji ili tum thirklong ma do nangji an ben thirklong si dolang aposila kado kawe ili tum media long theklong akor te la kado kawe tum tribal ra tum ansi ta me chini nangji ke non por ke ili tum mang hodu nang ne lo athema ili tum non khai ki wir ya por pot ili tum la nang ke ya pon IPSLC jem han se nang than alam ke badu ta arju nang ne lo la ke humudai tum chini duno la ke BJP pen se la tum ke claim a atowar pinak lage la si nili paninge padingo elo nili pena bang non nili non ke than nili tum lasi nili na humri lo lasi dakin nut hani pen moven tum chethan long lo lasi ko an ma ho khna ho hima ke yu tum non chini lo lasi nili hin pen bang ke lam jun kani ye jun uji bang ke lo lasi non a hok an a hok ma a hok hima lasi la dak a president do a secretary do lasi la dak a secretary a president ke a hem full la so rong a hem full ro pot lasi ad arong arong ba la pen a secretary president tum phan le ko an a hok ma hok hima le alang tum phan le klar dapan ar pon nili lam khil an chalo ka do meeting nang pidu